បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់ Channel កូនខ្មែរតិចបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបនៃការបញ្ចូល PIN code និងយល់ដឹងអំពី Google AdSense ខ្លះខ្លះតាមដែលខ្ញុំដឹងដោយសារខ្ញុំ Channel របស់ខ្ញុំនេះ Google AdSense ថ្មីខ្ញុំនេះទើបតែទទួលបាន PIN code បាទគឺគេបានផ្ញើមកថ្ងៃទី13ខែ November 2007នេះបាទឃើញថា PIN code គឺវាលឿនដែរបាទយើងរកលុយបាននៅក្នុង account Adson ហ្នឹងចំនួន10ដុល្លារឡើងទៅគឺយើងនឹងទទួលបាន PIN code បាទពេលខ្លះទៅគឺលុយយើងរកបានត្រឹមតែ10ដុល្លារក៏វាអត់ផ្ញើមកដែរលុះត្រាតែ10ដុល្លារ11ដុល្លារ12ដុល្លារអញ្ចឹងជាដើមទៅវាអាចផ្ញើមកណាបើសិនជា10ដុល្លារក៏អាចនៅរងចាំយូរដែរបាទហើយចំពោះការទទួលបានពានកូននោះគឺបន្ទាប់ពីវាបូកលុយឲ្យយើងជារៀងរាល់ខែថ្ងៃទី13ទី12 13 12ហ្នឹងហើយគឺមាននឹងផ្ញើពានកូនមកយើងថ្ងៃទី13ជារៀងរាល់ថ្ងៃទី13ហ្នឹងតែម្ដងបន្ទាប់ពីបូកលុយហ្នឹងយើងឲ្យនៅក្នុងបាឡែននេះបាទបន្ទាប់ពីខាង Google AdSense គេបានផ្ញើពានកូនមកវានឹងបង្ហាញឬក៏ដូចជាសរសេរប្រាប់យើងថាផ្ញើមកថ្ងៃណាថ្ងៃណានៅទីនេះហើយវានឹងចំណាយពេលរហូតដល់2សប្តាហ៍ទៅ4សប្តាហ៍ដើម្បីទៅដល់ស្រុកខ្មែរយើងហ្នឹងបរិស្ថានីហ្នឹងហើយយើងនឹងធ្វើការបញ្ចូលពីនកូដហ្នឹងដើម្បីឲ្យ Google AdSense របស់យើងហ្នឹងវា full ហើយហេតុអីបានជាវាចេញបន្តព្រោះក្រុមនៅត្រង់នេះពីព្រោះតែរសារតែយើងមិនទាន់បាន verify addressហេតុអីបានវាទាមទារឲ្យយើង verify address ទាមទារឲ្យយើងបញ្ចូល pin code អញ្ចឹងហេតុអីបានជាគេមិនព្រមផ្ញើ pin code នៅតាម Gmail ឬក៏សរសេរនៅកន្លែងហ្នឹងតែម្ដងទៅដើម្បីប្រាប់ឲ្យបញ្ចូលយកតែម្ដងបាទគឺគេមានមូលហេតុរបស់គេគឺដោយសារតែគេចង់ដឹងពីអាសយដ្ឋាន Google AdSense របស់យើងក៏ដូចជាទីកន្លែងជាក់លាក់នៅកន្លែងណាពិតប្រាកដឬក៏អត់ដើម្បីងាយស្រួលក្នុងគេតំណាក់តំណងក៏ដូចជាបេប្រាក់វៃអីអញ្ចឹងហើយកន្លែងបន្តពកហមនេះយក payment are currently on hold because you have not verified your address ទឹកប្រាក់របស់អ្នកនាពេលបច្ចុប្បន្នត្រូវបានរងចាំឬក៏ព្យួរទុកពីព្រោះអ្នកមិនទាន់បានធ្វើការបញ្ជាក់ជាមួយនឹងអាសយដ្ឋានបាទអញ្ចឹងដើម្បីបញ្ជាក់បានគឺយើងត្រូវយក pin code នោះប្រៃស្នីមកគឺបងប្អូនអាចយកលេខទូរស័ព្ទអញ្ចឹងមកក្រោយពេលមើលខ្ញុំចង់ថាក្រោយពេលគេប្រកាសនៅទីនេះថាផ្ញើមកថ្ងៃណាអញ្ចឹងមកយើងរាប់ទៅតែតាមពីថ្ងៃទី13មកដល់ថ្ងៃយើងគិតតែពីសប្តាហ៍ដែលមកដល់ស្រុកខ្មែរហើយប្រហែលជា14 15ថ្ងៃហ្នឹងគឺទេមកយើងហើយណាគេតំណងមកយើងហើយយើងទៅយកក៏បានយើងមិនទៅយកផ្ដល់ទៅប្រៃសនីក៏បានបើយើងពេលដែលគេទេប្រាប់គឺយើងឲ្យគេហែកឲ្យហើយហៅឲ្យយើងមកហើយយើងចាំជូនសកុនគេ5ដុល្លារ10ដុល្លារអីអញ្ចឹងតាមតេស្ធារបស់យើងបាទកុំឲ្យវាខាតពេលហើយអញ្ចឹងយើងយកមកបញ្ចូលមកហើយអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងធ្វើការបញ្ចូលពីនកូដបានបាទគឺចង់និយាយយូរទេគឺយើងចូលទៅកាន់ action ហ្នឹងតែម្ដងយើងចុចទៅលើ action ហ្នឹងមកបាទបាទបន្ទាប់ពីយើងចុចទៅលើaction នឹងហើយវានឹងចេញផ្ទាំងបែបនេះដើម្បីឲ្យយើងធ្វើការ verify គឺនៅកន្លែង enter your pin ហើយនឹងមានដូចជាថ្ងៃខែដែលគេបានផ្ញើមកហើយនឹង pin code ដែលយើងទទួលនៅទីនេះមានលេខរបស់យើងហើយនឹងការរបៀបរបបនៃការបញ្ចូល pin code ហ្នឹងហើយគេក៏បានដាក់បម្រាមដែរ your pin will be sent by post 3 or 5 dayដល់ហើយសូមបញ្ជាក់ថាគឺយើងមិនត្រូវធ្វើការបញ្ចូល pin code ច្រើនដងលើសពី3ដងទេគេថា please note that if your pin is entered incorrectly 3 times ad serving will be suspended បាទគឺថា ad ពាណិជ្ជកម្មក៏ដូចជា account អីនេះត្រូវបាន suspend ban ចោលទាំងអស់អញ្ចឹងមុនពេលយើងធ្វើការបញ្ចូល pin code យើងត្រូវពិនិត្យមើលលេខឲ្យបានច្បាស់លាស់មួយមួយកំលឿនកុំឲ្យវាអាសាបងអាសាបងណាដែលយើងខំប្រឹងកន្លងមកអញ្ចឹងយើងធ្វើការបញ្ចូល pin code ទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងគឺ pin code ខ្ញុំ
khi ông thua ca mình chỗ lại bà lệ pin cô tình ốc cư miên phẩm bay tống bị bốn ở miên phẩm mùi tống lệ cô tình ốc cư miên phẩm mùi tống hay dương thua ca bình chô về đòi bình đất đòi mọt chót bà bà to bì dương thua ca ở bầm bình chăng hái dương bình đất biết bà lo hái tâm trâu tụ tam lệ cô năng hái cư dương thua ca chạy submit pin tại mặt đoàn bà ok dương chạy submit pin bà bà to bì dương chạy submit pin cư về chạy mẹp đi hà thá hẹt ai bàn viên nông miền bà toàn bà hòm này nó tì nì tiện bà bê khá tâu việc mát nó bê khá tâu tì tiện cư việc mát ai ai nhá ná bà cứ ở miền bằng hai thế ai chấm nách bật top cứ dương trâu thôi ca châu được cầm nót chỉ môi nâng thả ta dương trâu đọ lôi nó cả lại nè bà có bị dương thôi ca bằng pin nó pin cô thấy cứ dương mình chăm bạch phơi vậy tiết tế dương chăm mình bạch tháo đọ khai đi khai đâu dương thầu thì vô pin nhưng mà bị châu tiết tế cứ ở bạch tế cứ dương chăm thôi ca bỏ ở đọ lôi tại mặt đo hả lâu dương chăm mà chạy tha cả lại dương bà chua pin code mình nhắn lại submit mình nhắn tha tơ về ban nhưng mà giấy về dân chạy tàu mình nhưng mà ok và tao pi ở dân bà chua hai cứ về nâu cái này nó cứ lại ở bà chua tiết đấy và tao mà tiết ở vậy là dân thấu ca thuở hay bà xanh chia cái này bà tao có hoa với nâu hình tài ở chẳng dân bạch thấy dân tụ ở chương nghiệp dân dù dù ba đây và bà tao mà tiết dân chua tàu cái này setting hay dân vô biệt thà hay mẫn và đầm bay dương thưa ca cầm nọt nâu tina để dương thầu đầm bay thợ đọ lưỡi bàn chẳng dương vô cái lệnh add payment method chẳng vì oi dương miền bay chìm rớt và chìm rớt tí mũi cư dương add no western union account rồi có add new wire transfer detail nâng add new check queue detail thế kia này và xem hẹp chuẩn bỏ tết cứ cái ai vô anh ấy tp này xem hẹp nè ở tầng này kia bà kia nè và tay nhập vui dưỡng cứ dưỡng vô tài add western union account này tê bà dưỡng chọn cụ thị mó hay dưỡng cực thuê ca và chạy nói chung mô confirm the subname bà mình chạy nó chung mua nóng máu chung mua đầy nẹ tựa tùa bà cứ cái này cái dương thảo bằng pinh chung mua đôi ả tạ xin nhiên là bàn bà dương máu bà cứ đôi chung mua đa bà dương đặt bà cờ cả môn nắng bà cứ dương ảnh đặt máu và tiêu hòa thay chung mua bà dương đi dương máu thì chung đặt last name chẳng màu bà bà tạo máu tiết dương thôi cả chạy cụ thi nó tin đi ấy cứ dưỡng thôi cái trách biệt thật xeo dưỡng phần đất mới đi mẫu xeo à nâng dưỡng ai cài ban này mà ấy đi và một tạm mặt tiết cứ dưỡng xa mơ mà đo tiết dưỡng xa trách mơ mà đo tiết tham bị chênh về tương cho một dưỡng bạn đi mẫu chẳng lại cho payment amount may be split into multiple payments nhưng chẳng cứ cái này cứ dưỡng ai dưỡng primary và cứ dùng dọc primary máu ok và tóm là bà xanh dân chọn edit via các bạn đấy nó tin đi chọn edit đặt cho một ai cho bài dân tiết và chẳng lấy cổ mà rối viên đơn thật cho Western Union này nó ok hay cái lại hôm nay dân cũng bạch rồi bà đám tục viên đăng thì tiện lạnh ấy và tóm là tiết dân cho tôi bằng bên personal setting bạc lại nắng cư dựng đại cho một đội đàm nắng first name đi mẫu tao mà tiết dựng đại mẫu đã lấy từ sàn thân nhẹ thân nóng phần bài hạ pram lấy từ sàn tên bài phần mùi bài đám phi buồn ok vì những đạn đang nằm bay ơi dần đọc price này cái tên này nổ ngay nhắn
năng hay tạm mà tiết cứ dương đã thử máy đôi nhưng tại nhìn tập ban mà dương máu hả nè bà hay dương vừa đặt mơ lên thì sập dương máu bài hát pram pram bài chết môi mùi phí hay dương tôi cả chết sẹo đi màu first name last name đi màu ok tạm mà tiết cứ dương và vậy để dân trong bánh cứ chọc sắp cổ hai cứ dân chăm tại cứ cả bật lối hay chạp bình ngay tới Google Adsense mà dân cứ về bình sở tới dân ai thức về full lá dân ai hào tha dân mình sật bình sật rồi ấy bà tỏ bị thường ngày sẽ nhằm nâng bằng hai bóng ôn từng ọc nế và phí rồi bịp này cả request pin code và đại bóng ôn từng ọc nế để cái bàn phía nhà pin code một hai hai ở bàn tập bậc nộp lại xí và tập mốc cô ở bàn bờ rồi hột hình chẳng trong bàn pin code thầm mây dọc mốc bằng phần về xa chứ thầm mây hình chẳng dương đường bằng hai kia biệt này ca request và chia lực tí phí đồng bày được bàn pin code thầm mây nâu thầm ngay xa ai và chẳng ở cũng xâm lập cả tạm đang tết nào video mini mà xôm complete chơi subscribe and then like video phong mà nó phải nói xong một con bye bye.